A'hneiv zipv mienh muoz muangx mbuo Iu-Mienh nyei waac yiem FEBC nyei dienx taaih faan waac zaamc yiem naaiv Fi^li^bin Guoqv. Hnoi-hnoi doix jienv naaiv norm ziangh hoc mbuo daaih buangh doic yiem naaiv oc. Siang-maengc hnamv nyei Iu-Mienh gorx-youz dorc-muoc mbuo, maaih haaix dauh buangh zuqc naaiv deix naanc zingh nyei fai? Zuqc baengc hoic, zuqc yungh in hoic, zuqc mienv hoic, zuqc mienh mangc maiv faaux mueic, jomc kouv gan naanh fai ndortv naanc taux ndoqv maiv maaih lamh kaux dorngx, haiz kaux lungh yaac hlang, kaux ndau yaac aiv, wuom-mueic liouc nqaai yaac maiv maaih haaix dauh buatc, cuotv haaix seix daaih sic maiv maaih haaix dauh hnamv mbuo, yaac hnangv jangx maiv maaih mbuo ganh nyei lungh ndiev nor. Hnamv nyei mienh muoz, yie mbuo maaih kuv fienx oix taan bun meih mbuo muangx. Naaiv kuv fienx se haih tengx mbuo zipv duqv njien-youh nyei siang-maengc. Se gorngv meih mbuo mienh muoz-doic haaix dauh haiz ganh nyei maengc kouv haic, maiv maaih njien-youh nor, gunv liouh hnyouv zimh muangx jienv naaiv norm dienx taaih zaamc mingh oc. Mienh muoz-doic mbuo dauh dauh yiem longx nyei fai? Yie ganh se yiem longx nyei oc. Longx hnyouv haic dongh wuov ih hnoi duqv daaih caux mbuo yiem naaiv orqc. Mangc gaax ih hnoi mbuo hoqc taux ndau wuov hoqc hiuv mienh caux mbuo ganh nyei jauv orqc. Maaih deix mienh gorngv haaix dauh zuqc hoqc laeh naaic, nyungc-nyungc zungv oix zuqc maaih hoqc orqc. Nor gorngv haaix nyungc yaac baac mbuo ganh hiuv caux mbuo hoqc daaih mv fih hnangv. Ziex nyungc jauv mbuo mangc se haaix jangx mv zuqc hoqc nor, mv baac gengh zien meih hoqc dangh daaih aengx gauh yaauc jiex dongh meih mv duqv hoqc nyei orqc. Aav dangh mbuo maanc gorngv taux naaiv. Ih zanc naaiv mbuo beiv joux Janx-Kaeqv waac caux mbuo Mienh nyei waac. Janx-Kaeqv gorngv 油燈. 油燈 naaic mbuo gorngv youh dang. Youh dang nor, ih jaax hnoi mienh nziex maiv nangc hiuv. Mv hiuv gorngv mbuo yiem Za'gengh Guoqv nyei mienh mbuo caux longc nyei fai youh dang, fai wuov ngaanc ziex ndaaih orqc, Janx-Lauv mienh mbuo caux longc nyei fai. Ih zanc nor mv nangc maaih orqc, weic zuqc mbuo maaih janx nyei dienx, maaih janx nyei nyungc douz daaih, mbuo mv diemv dang. Mv baac gorngv loz-hnoi, buonc-buonc mienh zungv oix zuqc maaih youh dang. Se gorngv mv maaih youh dang mbuo gengh mangc mv buatc haaix nyungc. Buonc baav se maaih yietc norm i norm, buonc baav maaih buo biei norm. Mv baac nzengc-nzengc camv maaih i norm gauh camv orqc. Maaih deix se hmuangv doic camv, biauv hlo, zuqc longc camv norm. Buonc baav se maaih yietc norm i norm hnangv. Liuz aeqv, mv nyungc youh dang naaiv mbuo haaix zanc yaac zuqc dinh jienv youh, yaac zuqc haaix zanc yaac mangc jienv dang-cov. Dang-cov naaic se benx suiz, benx fei, fai ndau wuov, benx ba'nyaaic, benx ndie, se benx mbuo mienh ndie wuov nyungc wuov. Ninh haih ziemx duqv youh yaac haih sorqv baeng faaux daaih bun mbuo diemv dang. Diemv ziouc daaih ninh ziouc njang nyei. Da'faanh youh gaux, dang-cov gaux, dang ziouc njang orqc. Mv baac se gorngv dang-cov mv yaauc, dang yaac mv njang, fai dang-cov yaauc nyei, mv baac youh mv gaux, youh nqaai, dang yaac haih mv njang orqc. Naaiv se mbuo gorngv taux youh dang nyei jauv. Gorngv taux ngaanc ziex ndaaih nyei mienh naaic, laengz zingh Ziouv orqc, dongh maaih ziangh hoc duqv buangh camv dauh mienh. Da'faanh mbuo buatc nor mbuo gunv gorngv orqc, weic zuqc yie mbuo fai yie ganh ziex nzunc yie mv hiuv duqv mbuo, mv baac se gorngv mbuo hiuv duqv yie nor mbuo gunv caux yie gorngv waac mv zuqc gamh nziex orqc. Laengz zingh Ziouv jiex daaih duqv buangh camv dauh nyei. Tov Ziouv ganh yaac aengx ceix fuqv bun mbuo, dorh jienv mbuo nyei maengc, gan jienv mbuo nyei dauh Ziouv mingh orqc. Mienh muoz-doic, dangh mbuo lomh nzoih juangc jienv muangx diuh nzung ndaangc, liuz aav dangh maaih maanc daux nqaang daaih gorngv taux ih hnoi nyei jauv oc. Doix dangh maengc yiem Ziouv ceix bun, maaih bun Ziouv gunv, ziangh maengc gengh maaih doix dangh. Yietc hnoi jiex hnoi, mbuo kungx zoux dorngc Tin-Hungh. waac Njoux Ziouv gengh korv-lienh haic mbuo dauh dauh. Doix dangh maengc muangx Ging-Sou gorngv, se gorngv zuqc meih oix zuqc goiv hnyouv nzuonx daaih, taux dingc Njoux Ziouv ziangh maengc cingx haih doix dangh. Ziouv hnamv mbuo camv, mbuo ganh gengh zuqc muangx ninh waac. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Doix dangh nyei maengc maaih zeiz sueih ganh hnyouv oix, se muangx Ging-Sou zipv daaih longc njaaux ziangh maengc. Doix dangh nyei jauv mbuo zoux daaih taaih Ziouv Tin-Hungh. Doix dangh maengc maaih hnyouv korv-lienh, yaac zunv kuv fienx mingh taux norm-norm deic-bung. Kungx zoux hnyouv ndaauv cing-nzengc yaac hnamv gorx-youz, hnamv Ziouv Tin-Hungh, hnamv auv nqox yaac hnamv hmuangv doic. Mienh muoz-doic, mbuo gorngv taux ndau wuov hoqc hiuv mienh caux hoqc hiuv ganh nyei jauv. Mbuo mienh oix hiuv duqv yietc laanh mienh, mbuo zuqc hnangv haaix nor zoux, mbuo zuqc mangc haaix norm dorngx. Meih ganh naaiv meih mangc haaix norm dorngx, fai meih hnangv haaix nor zoux. Mbuo oix hiuv duqv yietc laanh mienh fai hiuv duqv yietc dauh mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo zuqc mangc gaax ninh hnamv taux haaix nyungc jauv. Ninh mangc nyei jauv, ninh mangc nyei ga'naaiv caux mbuo mangc fai fih hnangv nyei fai? Da'baav mienh hnamv gong se benx mienh jienh mienh. Da'baav mienh buatc gong yaac hnangv mv buatc nor. Da'baav mienh jienh gorngv waac, gorngv zuqc waac mv haih dingh, gorngv zuqc waac meih zungv mv maaih qangx dau, gorngv zuqc waac meih zungv mv maaih qangx mingh jaiv buoz dorngx, gorngv zuqc waac meih zungv mv maaih qangx mbuox ninh gorngv mbuo oix zuqc nzuonx aqv, hmuangx lauh aqv, fai maaih mienh yiem wuov biauv zuov jienv mbuo, mbuo zuqc gaanv jienv nzuonx, zungv mv maaih qangx aqv, zeiz nyei saah? Hnangv naaic mbuo mienh mv fih hnangv. Mbuo zuqc mangc ganh laanh mienh hnamv haaix nyungc jauv. Ninh hnamv haaix nyungc ninh ziouc zoux wuov nyungc. Da'baav mienh hnamv zouv lai-hnaangx. Ninh mingh taux haaix, ninh buatc zouv lai-hnaangx dorngx, ninh daaih hungx jienv naaic mingh. Mingh taux ninh yaac haih mbienv duqv cuotv lai daaih bun mbuo nyanc. Buatc haaix nyungc ninh yaac gorngv, mv nyungc naaiv caauv kuv, mv nyungc naaiv dorh mingh opv daaih kuv, mv nyungc zouv torng kuv, mv nyungc huqv daaih guoqv fanh ziu kuv, mv nyungc naaiv zuqc an haaix nyungc liuz mv dungx an haaix nyungc, ninh ziouc hiuv aqv. Da'baav mienh hnamv gong nyei jauv, mingh taux haaix yaac buatc gong. Mbuo hnamv jienv mv zeiz mbuo nyei biauv, mienh nyei dorngx naaic mbuo mv buatc aqv. Dangh mingh taux ninh daaih buatc maaih gong nyei, ninh yaac yiem mv jienv aqv. Da'baav mienh jienh congx-congx, henh dangh mv duqv. Maaiz dien ziangh hoc yiem haaix yaac baac ninh daaih zorqv congx cuotv daaih congx aqv. Dauh baav mienh jienh lorz muoz-doic taux haaix yaac baac, ninh daaih lorz jienv cien-ceqv mingh, naaic wuov dauh naaic wuov dauh, naaic taux hiuv nzengc. Naaiv se mbuo mienh mv fih hnangv nyei jauv oc. Liuz mbuo ganh zuqc hiuv gorngv yie ganh benx haaix nyungc mienh orqc. Yie naaic yie benx mienh suonc mienh fai, gorngv waac zoqc nyei mienh fai, fai yie gorngv waac camv nyei mienh, fai yie jienh caux doic, jienh jiu doic. Da'baav mienh jienh jiu doic, buatc mienh ndongc haaix camv, ninh yaac mv gamh nziex, ninh yaac mv nyaiv, ninh hungx jienv mingh, liuz ninh haih lorz duqv waac gorngv. Da'baav mienh yaac waac zoqc, buatc mienh kungx haiz gamh nziex jienv gorngv, aav dangh mienh daaih caux mbuo gorngv waac, nzauh jienv aav dangh mienh daaih naaic haaix nyungc yie, nzauh jienv dangh ninh gorngv haaix nyungc yie mv hiuv. Kungx nzauh heix jienv mienh daaih lorz mbuo, mbuo zuqc caux mienh gorngv waac, mbuo ziouc lorz jauv simv. Haaix ndau yie buatc mienh yietv taux nor, mbuo ziouc lorz jauv simv nqoi, mv buangh mienh, mv caux mienh gorngv waac. Da'baav mienh jienh muangx nzung. Yiem haaix yietv haiz mienh bungx nzung nor, mbuo ziouc haiz njien-youh gauh oix gauh haiz norm dorngx naaic haiz yiem jienv ndongc wuov nyei kuh yiem, ndongc wuov nyei haiz mv oix mingh haaix. Jienh muangx nzung nyei mienh, yietv haiz nzung za'gengh njien-youh. Liuz mbuo ganh yaac jienh muangx nzung. Da'baav mienh jienh muangx gouv. Gorngv taux muangx gouv, yie mv baac benx dauh dongh wuov jienh oix muangx gouv, muangx nzung muangx gouv, zoux bun mbuo hnangv jangx duqv mingh buatc jienv fai duqv caux mienh yiem jienv wuov nor, jangx zuqc loz-hnoi naaic, ong-gux gorngv gau gouv kouv nzengc, mv baac mbuo daaih zuov jienv, ninh mbuo ndongc haaix kouv, ndongc haaix oix njormh, mbuo yaac zuov taux duqv muangx. Muangx gouv liuz za'gengh haiz njien-youh bueix duqv njormh. Hnangv muonc mv duqv muangx gouv, haiz bueix za'gengh bueix mv njormh. Yaac nyiemv, yaac za'gengh haiz butv qiex nyei oc, oix muangx gau gouv naaic. Hnangv naaic mbuo mienh se mv fih hnangv. Mbuo se benx ndau wuov, caux haaix dauh yaac caux duqv nyei mienh fai? Fai mbuo caux haaix dauh mbuo yaac mv haih caux, caux dangh baav hnangv. Da'baav taux mienh nyei dorngx aav dangh hnangv zuoqc doic mi'aqv. Da'baav yiem jienv duqv i buo hnoi mv baac haaix jangx mv buatc dauh mienh nor, mv haiz ninh gorngv waac, yietc sing qiex yaac mv haiz. Naaiv se mbuo mienh mv fih hnangv nyei dorngx orqc. Da'baav jatv henv, da'baav yaac mv jatv. Da'baav se yie haaix ndau mbiouh mv mbiouh nyei, cou louz-louz nyei. Da'baav yie haaix ndau sekv-sekv nyei, haaix jangx mv maaih nzuih, haaix jangx mv haih gorngv waac nor. Mbuo zuqc hiuv duqv gorngv mienh benx haaix nyungc mienh, liuz mbuo ganh benx haaix nyungc mienh. Mbuo nyei cai benx haaix nyungc mienh, mbuo nyei fu'jueiv hlo dauh benx haaix nyungc mienh, faix dauh benx haaix nyungc mienh. Hnangv jiex daaih mbuo gorngv naaic mv dungx beiv weic zuqc mbuo mv fih hnangv. Se gorngv beiv naaic beiv bun mbuo ganh hiuv, mbuo mv zeiz beiv liuz gorngv mienh. Beiv liuz mbuo buatc liuz, mbuo bieqc hnyouv liuz, mbuo ziouc hiuv duqv oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mbuo mangc mienh nyei cong-mengh se mangc haaix norm dorngx, mbuo zuqc mangc aengx muangx ninh gorngv nyei waac. Ninh gorngv nyei waac, aengx mangc ninh zoux nyei sic, zorpc jienv oix i nyungc oix zuqc dongh jauv nyei mingh, mbuo cingx daaih gauh hiuv dauh mienh. Daan muangx waac da'baav mienh aac, gorngv waac naaic gengh se haih oc. Haaix nyungc yaac gorngv daaih naaic gengh se ndongc wuov nyei haih, mv baac gengh zien ninh zungv mv gaengh dongz buoz zoux jiex nyei aqv. Kungx haiz mienh gorngv liuz zuotc daaih gorngv hnangv. Haih duqv joux waac hnangv, gengh zien buoz-zaux zungv mv kuatv jiex, mv muoqv jiex. Hnangv nor naaic mv zeiz za'gengh zien haih. Ninh gorngv haaix bung ndau camv, mbuo ziouc hiuv duqv gorngv ninh oix haaix bung ndau. Mbuo mangc mienh nyei wuonh zaang se mangc haaix nyungc? Mangc ninh zoux nyei sic, mangc ninh hnamv nyei jauv, ninh zoux nyei sic. Zoux daaih ziouc mbuox mbuo gorngv ninh se benx haaix nyungc mienh. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei. Mbuo zoux nyei sic zoux bun mienh zieqv duqv gorngv mbuo se benx haaix nyungc mienh. Mbuo mangc mienh maaih haaix nyungc banh zeic, mangc haaix norm dorngx, mbuo zuqc muangx gaax ninh buangh jiex haaix nyungc sic, jiex daaih nyei sic ninh hnangv haaix nor jiex duqv daaih, hnangv haaix nor buangh, hnangv haaix nor kauv duqv jiex daaih. Maaih deix ih zanc mbuo buatc mienh hnangv nor, mv baac mbuo mv hiuv duqv gorngv zinh ndaangc ninh buangh jiex haaix nyungc sic. Mbuo zuqc muangx ninh nyei orqc, liuz mbuo ziouc bieqc hnyouv ninh yaac hiuv duqv ninh. Mbuo zuqc mangc gaax ninh ndongc haaix nyei haih, hnangv haaix nor mangc haaix norm dorngx, Mangc gaax ninh caux haaix nyungc mienh, ninh nyei doic se benx haaix nyungc doic, caux ninh fih hnangv nyei orqc. Haaix nyungc mienh dongh wuov haih caux ninh saaix duqv nyei mienh. Mbuo mienh naaic, mbuo gorngv taux mbuo oix ginv caux doic. Mv zeiz gorngv haaix nyungc mienh mbuo yaac haih caux. Zeiz nyei lorqc. Mbuo se mv zeiz la'nyauv nyei mienh nor, haaix nyungc mienh mbuo yaac caux duqv nyei. Mv baac dongh wuov za'gengh zien caux mbuo zuoqc nyei, maaih haaix nyungc mbuo yaac heuc taux ninh, maaih haaix nyungc ninh yaac mbuox mbuo wuov laanh aac, ninh maaih duqv taux dauh fai i dauh hnangv, mv haih gauh camv naaic. Maaih i buo dauh mv baac ndongc haaix meih ginv mingh ginv daaih nor, maaih yietc dauh dongh wuov maaih haaix nyungc yaac gorngv mbuox ninh duqv nyei. Ninh mv hemx meih, ninh yaac mv gorngv doqc meih, ninh yaac mv jatv doqc meih. Maaih deix naaic gorngv duqv nyei, mv baac gorngv ndor liangv nyei sic, gorngv ndor diqv dien fai fiuv sic hnangv. Za'gengh maaih dorngx jienv dorngx jienv waac. Maaih haaix nyungc sic dongh wuov mbuo oix mbuox zungv mbuox mv duqv yaac maaih. Hnangv naaic mbuo oix hiuv gorngv laanh mienh benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc mangc gaax ninh nyei zuoqc jiex wuov dauh a'nziaauc doic benx zuqc haaix nyungc mienh. Weic zuqc ninh daaih leih mv nangc go nyei. Da'hnangv mbuo mienh gorngv nor, ninh hnamv haaix nyungc, ninh hnamv taux haaix, ninh caux haaix nyungc mienh zoux doic, ninh yaac daaih dongh wuov nyungc mienh aqv. Hnangv mbuo mienh loc gorngv, juangc duqv sui aeqv, juangc duqv yietc ndui oc. Nyanc duqv sopv nor mbuo haih juangc yietc nzopv, nyanc duqv sui aeqv, juangc yietc ndui. Se gorngv mbuo nyei a'nziaauc doic caux mbuo nyanc mv fih hnangv, mbuo yaac caux mv jorm. Yie oix nyanc naaiv, ninh gorngv ninh mv nyanc naaiv. Hnangv nor nor mbuo lomh nzoih mingh nyanc hnaangx yaac mv maaih dorngx nziaauc. Da'faanh yie gorngv yie oix mangc mv nyungc, ninh gorngv ninh maiv oix, ninh mangc aengx ganh nyungc. Hnangv nor naaiv zoux bun mbuo jiu doic nyei jauv naaic ninh mv haih zuoqc jienv mingh, ninh mv haih ndo jienv mingh. Se gorngv mbuo nyei oix nyei jauv maaih jauv-caax, yie oix mingh zaaix, meih mingh mbiaauc, yie oix mingh mv bung, meih mingh wuov bung nor, aav dangh mbuo oix nyei jauv ziang naaic caeqv mbuo mi'aqv. Mbuo ziang naaic mv haih benx kuv doic, mbuo yaac mv benx zuoqc jiex nyei a'nziaauc doic aqv. Mbuo caux zuoqc nyei mienh aah, mbuo mangc nyei, mbuo muangx nyei, liuz mbuo nyei zorng-zuqv lui-houx yaac da'leih maiv nangc go. Mbuo mingh nziaauc nyei dorngx yaac leih mv go. Mbuo nyanc lai-hnaangx, nyanc mbiaatc, nyanc sui yaac da'leih maiv nangc go, fai maaih deix fih hnangv nyei. Fih hnangv gau mbuo zungv siangx hiuv gorngv, se gorngv ninh daaih nor mbuo oix zuqc lorz haaix nyungc bun ninh nyanc. Mv zeiz gorngv la'guaih cai jienv zoux, mv baac hiuv dingc gorngv ninh za'gengh oix nyungc nyei. Mbuo ganh yaac fih hnangv nyei, mbuo caux haaix nyungc mienh zoux doic, mbuo ziouc dongh wuov nyungc mienh aqv. Leih yaac leih mv go. Mbuo oix hiuv gorngv mienh za'gengh benx haaix nyungc mienh, mbuo ziouc mangc waac jiex daaih fai zinh ndaangc nyei jauv. Mienh nyei hnyouv za'gengh ndo haic, aqc duqv hiuv nyei. Haih hiuv nyei mienh za'gengh zoqc. Weic naaiv mbuo zuqc mangc ziex nyungc weic samx hiuv gorngv dauh mienh benx haaix nyungc mienh. Da'baav mienh jienh mangc Janx, mbuo buatc naaic guangc ziangh hoc maiv lamh longc, ninh mbuo yaac buatc naaic jienv gau. Oix zuqc mangc naaic, mangc naaic za'gengh maaih mueiz oix kuh jatv. Dangh Janx jatv ninh mbuo yaac jatv, dangh Janx nyiemv ninh mbuo yaac nyiemv. Aav dangh Janx yietv zoux haaix nyungc daaih haeqv zuqc ninh mbuo ganh, yaac haeqv zuqc ninh mbuo ganh. Da'baav mienh naaic ninh mbuo mv oix hnangv naaic mangc. Ninh mbuo oix ginv mienh njaaux cong-mengh nyei jauv, ginv mienh maaih wuonh zaang nyei mienh gorngv nyei waac gauh maaih lamh longc. Mienh benx haaix nyungc mienh, meih benx haaix nyungc mienh. Ging-Sou gorngv taux mbuo mienh nyei hnyouv se benx ndo haic nyei hnyouv, benx aqc duqv hiuv nyei, mv baac maaih nduqc dauh hiuv duqv mbuo nyei hnyouv, hiuv duqv mbuo nyei eix se benx zeix mbuo daaih wuov dauh. Ging-Sou gorngv mienh nyei hnyouv gauh guv guaix jiex maanc muotc, za'gengh waaic haic. Haaix dauh haih hiuv duqv naaiv nyungc hnyouv? Ziouv zaah mangc mbuo hnamv nyei jauv yaac seix mienh nyei hnyouv. Ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux ninh zoux nyei sic winh bun ninh. Mienh muoz-doic aac, mbuo nyei hnyouv za'gengh ndo. Maaih deix mbuo nyei nzuih gorngv nyungc, mv baac mbuo nyei hnyouv aengx hnamv wuov nyungc. Mv maaih haaix dauh hiuv. Mv baac Ging-Sou gorngv Ziouv hiuv duqv mbuo mienh hnamv nyei jauv. Ninh yaac zaah mangc seix mangc mbuo nyei hnyouv. Mbuo naaiv gaux fai? Mv gaengh. Ging-Sou gorngv taux ninh oix ziux gorqv-mienh zoux nyei jauv caux mbuo zoux nyei sic winh bun mbuo. Mv gunv mbuo nyei waac ndongc haaix nyei longx, gorngv kuv waac mbu'ziex joux, mv baac da'faanh mbuo nyei hnyouv mv zeiz hnangv nor, mbuo nyei hnyouv za'gengh im nyei. Ziouv naaic ninh nziang, ninh mangc, ninh mangc gu'nyuoz mbuo nyei hnyouv. Weic naaiv mbuo ganh oix zuqc hiuv duqv gorngv, meih bingx jienv hnamv nyei jauv, meih bingx jienv daav nyei za'eix, mienh mv hiuv lorqc. Da'baav mienh naaic za'gengh muangx liuz waac sienx nzengc, gorngv za'gengh zien hnangv nor, mv baac za'gengh zien nor sic yaac mv zeiz hnangv nor. Da'baav mienh daav waaic haic nyei za'eix, bun mienh ei jienv ninh za'eix zoux, mv baac ninh ganh naaiv zoux daaih haaix jangx ninh benx yietc dauh kuv mienh. Naaiv yaac maaih. Mv baac za'gengh gamh nziex nyei weic zuqc mv zeiz gorngv zoux liuz aqv ziouc liuz mi'aqv. Ging-Sou gorngv Ziouv oix winh bun mbuo. Hnangv naaic longx nyei, Ziouv oix winh longx nyei. Se gorngv waaic nyei ni, mbuo yaac daaih duqv waaic nyei jauv winh daaih. Da'faanh meih ganh yiem, meih hnamv taux haaix nyungc gauh camv? Fai meih caux doic nyei ziangh hoc meih hnamv taux haaix nyungc jauv gauh camv? Nzunc baav mbuo laaix diqv dien jauv nzaeng jaax weic zuqc mbuo mv hiuv gorngv ninh benx haaix nyungc mienh. Mbuo yaac mv hiuv duqv gorngv mbuo benx haaix nyungc mienh. Nzunc baav mienh naaic gaax mbuo, meih oix haaix norm? Da'faanh mbuo mingh mangc ga'naaiv orqc. Maaih mienh naaic gaax, naaiv meih oix haaix norm, meih ginv yietc norm. Da'baav mienh mv hiuv duqv ginv haaix norm, buatc haaix norm nzueic nzengc, hnyouv camv mi'aqv. Fai da'baav gorngv meih nyanc haaix nyungc? Mbuo yaac mv hiuv gorngv mbuo oix nyanc haaix nyungc. Deix mienh naaic gaax, meih oix nyungc ga'naaiv nyei? Mv duqv oix mv oix. Mienh bun daaih nor longc nyei, mv baac gorngv za'gengh oix nor daaih mv hiuv aqv. Mienh gorngv haaix nyungc mbuo gan jienv mingh, weic zuqc mbuo mv hiuv duqv mbuo ganh. Nzunc baav mbuo i hmuangv maaih dorngx nzaeng se weic zuqc yie mv hiuv duqv gorngv yie ganh oix haaix nyungc, liuz mienh benx haaix nyungc mienh. Nzunc baav mbuo ganh zungv haih caux mbuo nyei hnyouv nzaeng jaax. Maaih diuc gorngv hnangv nor, maaih diuc gorngv maiv zeiz, oix zuqc hnangv nor. Mbuo duqv jiex nyei fai? Mbuo ganh nyei hnyouv gu'nyuoz, haaix jangx maaih i laanh mienh, yietc dauh hnamv yietc nyungc, mbuo zungv hiuv duqv hnangv deix nor dingc, oix zuqc hnangv haaix nor zoux. Mv baac mbuo za'gengh oix zuqc mangc mienh, zuqc hiuv duqv mienh, oix zuqc samx mangc mienh nyei cong-mengh, mangc mienh nyei wuonh zaang, muangx mienh nyei waac, aengx caux mienh gorngv. Liuz mbuo ziouc haih cai duqv cuotv deix gorngv ninh benx haaix nyungc mienh. Da'baav hnyouv liangv nyei mienh se gauh henv dien. Ninh zoux hnyouv ninh yaac mv hiuv duqv bingx. Gorngv waac yaac baeng zaqc nyei gorngv. Zoux sic yaac mv jangx zuqc gorngv naaiv se mv bun mienh hiuv naaic ninh mv jangx. Maaih haaix nyungc naaic daaih yiem ndau nzuih nzengc, gorngv cuotv njang nzengc, mv maaih haaix nyungc haih bingx duqv mbueiz. Hnyouv liangv nyei mienh se hec. Mv baac mv zeiz dauh dauh hnyouv liangv nyei orqc. Maaih deix hnyouv ndo nyei. Maaih hnyouv ninh kungx siou jienv wuov hnyouv. Hnyouv naaic hnamv faaux lungh, hnamv njiec ndau, hnamv jiex mingh, hnamv jiex daaih. Yietc hnoi hnamv liuz ziex ziepc nzunc, ziex baeqv nzunc, mv baac mbuo mv gorngv cuotv. Maaih deix funx jienv daav ziangx za'eix, mbenc ziangx waac gorngv, hitv deix naaiv mangc maah, yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor gorngv, yie hnangv nor dau, yie hnangv nor naaic. Mbenc mbenc hnamv hnamv liuz, dangh taux ziangh hoc ziouc wuov aengx zuov zuov nyienz nyienz, mv gaengh gorngv lauh mingh lauh daaih ziouc wuov, ziouc naaic liouh ziangh mi'aqv, siou mbueiz mi'aqv. Mienh ziouc naaic mv hiuv gorngv mbuo hnamv taux haaix nyungc jauv. Hnyouv ndo nyei mienh se gauh aqc duqv oc. Maaih haaix nyungc ninh mv zorqv cuotv, ninh nyei sic naaic za'gengh yiem gu'nyuoz ndo nyei norm dorngx, yiem hnyouv ndo nyei dorngx. Weic naaiv se gorngv mbuo hiuv duqv mienh, mbuo yaac jangx duqv nyei fai? Jiex daaih mbuo gorngv taux mbuo mienh maaih biei nyungc. Hnyouv liangv nyei mienh se benx yiem haaix ndau yaac hi hi haa haa nyei nyungc mienh, yiem haaix ndau horh horh nyei jatv. Maaih haaix nyungc ninh gorngv nzengc, ninh mv bingx yietc nyungc. Nyungc mienh naaic ninh hec duqv caux mienh. Maaih haaix nyungc ninh ziouc zoux cuotv daaih bun mbuo buatc aqv, ninh mv bingx yietc nyungc. Mv baac maaih suonc nyei mienh, hnyouv ndo, maaih haaix nyungc ninh mv gorngv, ninh yaac mv zoux cuotv bun mienh buatc. Maaih haaix nyungc ninh yaac sekv sekv nyei, mv ko lo, mv duqv ninh hnangv haaix nor hnamv, oix nyei fai mv oix fai, mbuo zungv cai mv cuotv. Aengx caux mienh nzauh mienh, nyungc mienh yaac fih hnangv nyei. Ninh maaih haaix nyungc siou jienv oix mv oix mbuo mangc mv nangc hiuv. Yiem ndau mienh gorngv waac, mv duqv ninh haiz mv haiz yaac mv bei, mv haiz ninh dau. Yiem haaix ndau cuc-cuc nyei mv ko lo. Aengx maaih nyungc se beqv nyei mienh. Ga'qiex beqv nyei mienh se maaih hnyouv gorngv cuotv daaih, zoux cuotv nzengc daaih liemh zeih haiz maiv oix ziouc zoux cuotv daaih bun mienh buatc gorngv yie maiv oix. Haaix nyungc oix ninh ziouc zoux cuotv daaih bun mienh hiuv gorngv yie za'gengh oix. Ninh njien-youh mbuo yaac buatc, ninh kouv mbuo yaac buatc, ninh qiex jiez mbuo yaac buatc, ninh nzauh mbuo yaac buatc. Weic naaiv nor mbuo hoqc hiuv mienh, mbuo zuqc jangx taux mv deix ziex nyungc mienh benx zuqc haaix nyungc. Mbuo ganh yaac benx zuqc haaix nyungc mienh, mbuo cingx daaih hnangv nor hnamv. Mienh benx zuqc haaix nyungc mienh, mienh cingx daaih hnangv nor zoux. Se gorngv mbuo hnangv nor bieqc hnyouv taux mv kang, zoux bun mbuo juangc jienv yiem gauh mv nangc maaih waac. Ziex dauh mienh, mbuo buatc ninh hnangv nor, mv baac mbuo maiv laengz, mbuo yaac mv nyunc gorngv, ov, ninh se daaih ziangh daaih hnangv nor. Mbuo mienh gorngv naaic ziangh ziouc. Da'baav mienh ziangh ziouc hnangv nor, meih daaih mv haih mingh goiv ninh aqv. Mbuo daaih oix zuqc bun ninh hnangv nor, mbuo ganh mangc gaax, oix zuqc hnangv haaix nor simv duqv cuotv daaih hnangv orqc. Hnangv naaiv nor, mbuo yiem naaiv seix zaangc maaih ziex nyungc sic njaaux taux mbuo, maaih ziex nyungc sic yaac donv taux mbuo, maaih ziex nyungc sic zoux bun mbuo duqv hoqc hiuv. Tov Tin-Hungh ganh bun mbuo maaih cong-mengh yiem naaiv seix zaangc, maaih cong-mengh caux mienh camv yiem naaiv lungh ndiev, bieqc hnyouv mienh, bieqc hnyouv mbuo ganh, bieqc hnyouv caux mbuo juangc biauv nyei mienh, yaac bieqc hnyouv ziex dauh mienh zoux sic mv fih hnangv. Naaiv se mv zeiz ninh mbuo ganh, mv baac se benx dongh ninh ziangh daaih wuov diuc eix leiz. Mienh muoz-doic aac, tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo, bun mbuo baengh orn nyei yiem. Maaih hnyouv mbuo manc-manc hnamv, manc-manc corngh, liuz manc-manc hoqc jienv mingh, zorc jienv mingh, yaac ziouc jienv mingh. Nyungc-nyungc ninh zungv daaih haih yiem duqv njiec, nyungc-nyungc ninh zungv haih jiu duqv doic orqc. Ziouv zeix mbuo daaih mv fih hnangv, mv baac yiem mbuo mv fih hnangv nyei dorngx bun mbuo haih jiu duqv doic longx nyei. Mbuo maaih kuv doic, liuz mbuo hnamv nyei caux mbuo zoux nyei nyungc-nyungc, jangx jienv gorngv Ziouv oix winh bun mbuo nyei. Longx nyei mbuo yaac maaih Ziouv winh bun mbuo, ciouv nyei Ziouv yaac maaih winh bun. Yiem mbuo ganh ginv, yiem mbuo ganh mangc gaax mbuo oix longc haaix nyungc. Tov Ziouv ganh ceix en ceix fuqv bun mbuo yietc zungv mienh muoz-doic oc. Baengh orn nyei yiem liuz, jiex hnoi mbuo maanc aengx daaih buangh jiex oc. Ih hnoi mbuo nyei ziangh hoc nzengc mbuo naaiv. Tov mienh muoz-doic fungx fienx njiec naaiv oc. Mienh Radio, ตู้ ปณ. 27, อำเภอเมือง จังหวัดเชียงใหม่ รหัสไปรษณีย์ 5 万. 瑶族在电台 Taiv-Guoqv, Chiang Mai, เมือง Youz Siang Hauv, 27, Myanmar, 5万. P.O. Box 27, Amber Muang, Chiang Mai, 50000. Fai mborqv dienx daaih, 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776. 095 685 4776.